Loko hamkrani samung tei Chuba so khlaithane wo snukui mano MDC Runiel Debbarma bwskang mani awa hai khlaino Bojnogor Wakhinogor ni bisingo khlainai krung amsayo thangai san ustrok manjakgwi Thwinai tei podre pod ngai Thwinai rokni nukhungo thangai malaikha MDC Runiel Debbarma aro thangai nukhungni borok bai kok salaikha tei bwskangni khaksang panda iba 13 dinni panda khlainan bagai je manchak subakha MDC Runiel Debbarma Pungjoran simino yang Birmohon Mokam Kumar Bil Habildar tai gamsa kupra tai bat putik sorawo jeo kamini luku ba je okra o sunstroke bagi thimani jaga oro bon family members malai kya ingau koidino je thibemen inge kebo to burangi thika kebo sunstroke ni thika ingai kena bon family malai bon condolence service eba 13 din khaina bagi je nangmani Chuba surana bagi tini oro am chairo buri naikha family members ro malaikha ebong ompore faine dino faine salo bong family baki Chubaiman omno naine kok salaiti berelemani tai bong family members malai o 13 din ba condolence service bagi bo isimse Chubai tole payment